Kua tukuna te kotahi ira kati rima miriona tāra ki te tarahiti o te marae o Te Kōmanga i Ngāti Kahu ki Whangaroa kia whakatō rākau taketake rātou. I wera tō rātou marae i te huringa o te rautau, ā, ka whakatō rātou i ngā rākau taketake nei ki te wāhi i tū ai tō rātou marae i ngā wā o mua, arā, i te whenua tāpui o Kōwhairoa, tata ana ki te raki o Tōtara i te raki o Kaio. I haere a Irena Smith ki te rohe o Whangaroa kia kitea kanohi tonu atu a ia i te pānuitanga mai o tēnei kaupapa whakahirahira, anei rā tāna pūrongo. Te whanga o Whangaroa, te ara ki te kūrae o Kōwhairoa. Ā, i mua, i konei ō mātou mātua a Te Ururoa, a Hongi Hika, ā, te tohunga o te wāhi nei ko Motu Kiwi Tua, ko ngā uri ko Eric Rush me tana whānau. Engari ko ngā ingoa o konei he weriweri, ā, pēnei me te ingoa o te hapu ko Te Kaitangata, ā, ko tētahi o ngā tūparipari i konei ko Te Kairara, ā, i konei noki te ara a Tāwhaki, he wāhi wānanga i tōna wā, otirā, me pēnei te kī, ka nui noa atu te hōhonu kei ngā kōkurutanga o tēnei moana, tēnei whanga a Whangaroa. E kawe nei te Minita ngā pūtea hei whāngai atu ki te iwi o Ngāti Kahu ki Whangaroa, ngā kaitiaki o te Kōmanga Marae, hei whakatipu rākau Māori. E harikoa ana mātou, kua tukuna mai E tēnei pūtea hei tīmatanga i wā mātou nei mahi. Pono mārika ērā kōrero, nā, nana, ka kore e huruhuru ana te manu, ka mai pēhea hoki ki a mātou, nē, pēhea hoki ki te mātou. Hati e whai huruhuru ana te kiwi, engari kore ia tae ki te rere. Ko te whāinga hoki kia whakatupu anō he tūranga mahi hou. A lot of the benefit is around our tamariki mokopuna in terms of employment and also training as well. But I guess the other uh, real good opportunity here is for a lot of our young ones to reconnect back in with the whenua, uh, especially with our hapu groups um, and with the ngāhere as well. Hakoa te ātaahua o te wāhi nei, ko te tumanako mā ngā pūtea hou e whakatupu ake anō ai te ngahere ki tōna āhuatanga o mua, hei oranga mō ngā uri o āpōpō. Ko tō mātou hiahia, ko te tū he marae ki konei. I runga ake nei, ki Harani, engari mā rātou, mā ngā uri o muri ake i a mātou nei, e whakarite. Hoina ko mātou kei konei ko ngā kaumātua e ārahi atu, e āwhina atu i ngā mātou tamariki, mātou mokopuna haere mai nei konei i te mahi ngā mahi. Anō ko tō mātou noho, e noho, e mea ana te kōrero, ko Pūteruhua ka hao ko te rangatahi, ā, nā, koina. So, nō reira, nō harikoa ana mātou, harikoa ana mātou. Tae mai hoki ngā kaitono pāremata i runga i te waka kotahi, engari e kore e wareware he rā pōti e whakatata mai ana. Tino anga ana taku titiro ki te 17 o Oketopa, me to mātou tino hiahia, to mātou tino mōhio ka tū ano he kāwanatanga e arotakingia ana e te Pirimia Jacinda Ardern. Ā, tino whakataetae ana au kia riro mai au tēnei tūru, ā, me te rauhī haere i ngā pōti kia hoki tō mātou pāti ki te Whare Pāremata. Mō tēnei wā anō nei kua tae moata mai te Kirihimete, e tipu e rea ake ai te taiao pēnei me ōna hua katoa. Irina Smith, Te Karere.